بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла ду, махкош, Дала вай Ӏамал-Ӏибадат Шен дуьхьа дойла. Дала барт цхьаъ бойла вай, Дала къинхетам бойла вайх. Баккъал а, Дала езйина йолчу хенашкахь ду вай, хӀунда аьлча Дала, субхьанаху ва таӀала, адамах чӀогӀа къинхетам бан лаьа Далла, чӀогӀа тоба къобалдан лаьа Цунна. Вай ялсамани чу дига лаьа Цунна. Вай ийманаш тодала лаьа. Цундела Дала дуккха а Ӏамалш, дуккха а Ӏибадаташ вайна тӀедехкина, бес-бесара Ӏибадаташ ду уьш. Бес-бесара, масала, ламаз, марха, хьаьжин цӀа вахар, Ӏумрат дар, сагӀина хӀума ялар, лулахочуьнца дика хилар, некъ цӀанбар, дог цӀандар, гергарлонаш хӀиттар, деца-ненаца дика хилар. Уьш дерриге Ӏибадаташ ду, уьш дерриге деза Ӏибадаташ ду, уьш бес-бесара ду. ХӀунда аьлча адам муха ду, хӀума кӀордо адамана. Адама сиха хӀума кӀордош ду. Масала, даим ахь цхьа даар дууш хилчий кӀорда ма до хьуна. И мел мерза хилчий кӀордо. Сиха кӀордо адаман хӀума. Цундела адаман кӀорда ца дайта Дала бес-бесара дина уьш: ламаз, марха, закат, хьаьжин цӀа вахар, сагӀина хӀума ялар. Уьш бес-бесара дина, вай кӀад ца далийта, вайна кӀорда ца дайта. Иштта хенаш езйина Дала. Масала, марха бутт, Раджаб бутт, Мухьаррам, ЗулкъаӀда, Зулхьиджат, цхьайолу хенаш езйина. ХӀунда аьлча массо а хенашкахь и цхьатерра далахьара, кӀордор дара вайна. Теллай шарахь хьо марханаш кхобуш хилча, хӀора сахьтехь ламазаш дан дезаш хилча, кӀордор дара хьуна, и мел деза Ӏибадат хилча. КӀадлур вара хьо. Цундела и Ӏибадат хуьйцуш хилара, и хийцар хӀума Делан хьикмат ду, вайна кӀорда ца дайта, вай тӀехь жигара хилийта. Иштта меттигаш езйо Дала. Ерриге меттигаш цхьатерра езъелхьара, тӀаккха адаманна кӀордор дара. Массарна цхьатерра хир дара. Цундела цхьайолу меттигаш езйина Дала, Макка езйина, Мадинат езйина. Адамаш даздина Дала. Адамаш, пайхамарш, элчаш базбина. Массерел ваза вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммад пайхамара, цул деза халкъ да дац. И массерел вазвина. Цуьнан уммат кхидолу умматашах, массеран уммател даздина. Иза Делан хьикмат ду. Дала цхьа маьӀненна вайна пайде долуш дина ду иза. Оцу Ӏибадаташха марха кхабар ду-кх. Марха кхабар. Рамадан, мархи бутт-м, Ӏала ва парз бина, тӀебиллина. Хьо бусулба динан богӀамашах цхьа богӀам бу. Цул совнаха кхиболу бетташкахь марханаш кхабар деза ду-кх вайна. Марха хӀун ду? Ният дина, Ӏуьйранна ният дина. МаьркӀаж хан хиллалца яам ца юуш, хи ца молуш, кхидолу зударех вукху кхеташ, кийра хӀума ца йохуьйтуш, Ӏар ду иза. Иза мархи баттахь а доцуш, кхечу деношкахь ният-м ма вай, делкъа ламаз хан хилчий дичахь мега вайна. Масала, вай мархи баттахь ният муха дан деза? Ӏуьйра ламаз хан тӀекхачале дан дезаш ду-кх, буьйсанна дан дезаш ду иза. Буьйсанна ца дича, хьан марха а ца хуьлуш ду и парз марха. Амма суннат марха, деза дерг-м хьайн буьйсанна ният дича ду, делахь Ӏуьйранга велий хьо ният ца деш. Ӏуьйре гуча а ели, тӀаккха, делахь, тахана марха кхаба ма деза ас аьлла, дагадеъча, эццахь ният дичий кхачо ю вайна. Нагахь санна, и марха догӀуш хӀума ахь дина дацахь, и ният далле, оцу Ӏуьйра ламазна, оцу ният дечу хенна юккъахь а, и марха догӀуш долу хӀума дина дацахь, эцце ният дичахь а волу хьо. Ткъа и марха, суннат марха, чӀогӀа деза Ӏибадат ду иза. Къаьсттина Дала Шена хаьржина. Дала, субхьанаху ва таӀала, аьлла-кх: «كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به». Муьлхха адамо еш йолу Ӏамал шена еш ю цо. Шена йо-кх цо. Хьуна цхьа дика болх хуьлу хӀокху дуьнен чохь, эхартахь хьалха вахьа хуьлу хьуна ял. ХӀокху дуьнен чохь тӀехь дика болх хуьлу хьуна. И хӀун хуьлу? Масала, ахь ламаз дича хӀун хуьлу хьуна? Хьо дика стаг ву олу-кх. Хьуна и лаахь а, ца лаахь а, хьо маьждиге лелаш хилча, хьо ламаз деш хилча, делахь ма дика стаг ву, ма ийман долуш стаг ву аьлла, цхьа дакъа кхочу хьоьга оцу хӀуманах. Хьо марха кхобуш, масала, хьо закат луш валахь, комаьрша ву олу хьуна. СагӀина хӀума луш валахь, комаьрша ву иза олий, тешалла до хьуна наха. Цунах цхьа дакъа хуьлу хьуна. Хьаьжин цӀа хьо лелаш валахь, ма комаьрша ву иза. Даьхни кхоор даш вац хьо Делан некъа тӀехь олий, тешалла до хьуна. Гергарлонаш хуьттуш валахьа, Дела, ма гергарлонаш хӀутту, цхьа дика хӀума хуьлу хьуна. Марха доцург аьлла. Марха шена ду аьлла. ЦӀенна и дерриге хӀума шена хуьлу. Дала шена хуьлуш ду. Ша бекхам бийр бу, цунах боккха болу бекхам. Билгал а ца беш, барам а ца хӀоттош, Дала ша боккха болу бекхам бийр бу марха кхобучунна. ХӀунда аьлча, я амма يدع طعامه وشرابه من أجلي, шен дуьхьа Дала боху, шен дуьхьа яар Ӏаддуьту цо, малар Ӏаддуьту цо, дуккха шен дегӀан лаамаш Ӏадбуьтий, хӀунда аьлча нахана юкъахь а воцуш, шен чохь цхьанне гуш воцуш яа йиш ма яра цунна. Хи мала йиш ма яра цунна. Делахь Далла гуш вуй хууш ша, Делан дуьхьа кхобуш хилар ду иза, хӀунда аьлча суна ца хаьа, хьан мацалла ца го суна, хьан хьагалла ца го суна, хьан кӀадвалар ца го суна. А дисина долу хӀумаш еш йолу Ӏамал гуш ю вайна, амма марха гуш дац. ХӀунда аьлча хьан мацалла кхечунна ца хаало, хьан хьагалла ца хаало цунна. Цундела боху Дала и марха, и Ӏибадат шен къаьсттина шена хуьлуш ду. Адамна цхьа а да дац къематдийнахь цунна ял хилар бен. للصائم فرحتان يفرحهما. Марха кхобуш волчунна, марха, цунна ши хазахетар ду. Шина меттехь хазахетар ду цунна. فرحة عند فطره, и марха доьсчу хенахь самукъадолу цунна. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, хӀара марха соьга кхабийтина волу. Яам юуш самукъадолу цунна цигахь, хи молуш, шийла хи молуш хьагвелла валахь. Самукъадолу цунна, وفرحة عند لقاء ربه. Кхин цхьа самукъадалар ду, и доккха самукъадалар ду, Далла дуьхьал кхеттачу кхана къематдийнахь цунна уггар оьшучу хенахь мархо шапаӀат дийр ду-кх цунна. ХӀунда аьлча Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. Ши хӀума ду аьлла-кх Пайхамара, ши хӀума ду, Къуръан, марха кхабар лайна къематдийнахь шапаӀат дийр долуш. ШапаӀат бохург ду, Деле цо воьгӀур ву хьо, хьуна гечдар, хьуна къинхетам бар. يقول الصيام, мархано эр ду боху, ахь кхаьбна долу мархано эр ду: أي ربي, хӀай сан Дела, хӀай сан Дела, منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه. ХӀай сан Дела, дийнахь яам ца йоуьйтуш, шен дегӀан лаамаш Ӏадбитина, хьан дуьхьа ша кхебира цо, ша бахьана долуш шафаӀат дай, гечдай, къинхетам бай, ялсамани чу вахийтахьа и. يقول القرآن, Къуръано эр ду боху, ахь деш долу Къуръан. Я АллахӀ, ай сан Дела, منعته النوم بالليل, буьйсанна наб ца еш ша дийшира хьан калам, Къуръан дийшира цо, فشفعني فيه, шен шапаӀат къобалдай, ялсамани чу ваха гечде, къинхетам бехьа цунна аьлча, فيشفعان, цаьршинна шапаӀат Дала къобал а дина, декъала вийр ву боху стаг. Мел деза ду марха кхабар, къаьсттина хьурум бетташах. Хьурум бетташ бохург ду, биъ бутт бу-кх уьш. Бусалба дин тӀедалале Ӏарбоша базбеш хилла и биъ бутт. Цу чохь тӀом бан мегаш ца хилла, зулам дан, питана дан, гергарлонаш хедадан мегаш ца хилла, цхьанне тоха йиш ца хилла, гуттар а чӀогӀа база, юха бусалба дин деача, ислам дин деача, цара мукъарло дина, и хьурум бетташкахьа Хьурмат лардан дезаш, тӀом бийр бац, цӀий Ӏанор дац, вовшах цатам бийр бац аьлла, биъ баттаха бутт бу иза: Раджаб, Мухьаррам, Зулкъаъда, Зулхьиджат. Оцу бетташкахь, и биъ баттахьа марха кхабар пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа деза хеттина. ХӀунда аьлча Бахили боху цхьа сахьаби, Дела реза хила цунна, пайхамар волчу веана хилла иза. Пайхамарца мархаш кхаба аьлча, дӀа а вахана мархаш кхаьбна хилла-кх цо. ХӀора дийнахь марха кхобуш хилла цо. Цхьа шо даьлча, юха Делан элча волчу веана-кх и, Ӏалайхиссалату вассалам, бос хийцабелла, гӀелвелла, эрчаваьлла. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату, цецваьлла, хьо мила ву аьлла. Ша дӀадаханчу шарахь хьо волчу веана Бахили бохуш накъост ву-кх аьлча, хьо ма чӀогӀа хийцавелла, ма чӀогӀа бос байна хьан, хӀун хилла хьуна, цомгуш вара хьо аьлча, де, цомгуш вацара, буьйсанна бен яам юуш вацара ша, марханаш кхобуш. Пайхамар хӀун аьлла цунна? «عذبت نفسك», хьайн дегӀанна Ӏазап делла ахь. Ма де аьлла цо, эццул хьайн ницкъ беш. Цхьа де кхабахь бат чохь. Цо олуш яра со, кхин ницкъ кхочу шен. ТӀаккха ши де кхабахь, кхо де кхабахь бохуш, хьан волуш, кхин ницкъ бу шегахь бохуш, пайхамаре олуш хилла-кх цо. ТӀаккха пайхамар хӀун аьлла цунна тӀаьхьаренна? «صم من الحرم واترك». Хьурум бетташех биъ бутт бу-кх уьш, Раджаб бутт, хӀинца тӀекхаьчна болу бутт, оцу хьурум бетташех цхьа бутт бу. Цунах, оцу хьурум бетташех кхаба, даста, кхаба, даста аьлла. Цхьана дийнахь кхобуш, хьан ницкъ кхаба, и бохург ду, оцу накъостий хӀора дийнахь кхаба ницкъ бацара, могушалла яцара, цундела пайхамара иштта кхабахь аьлла. Цхьана дийнахь кхобуш, важа де Ӏаддуьтуш. Цундела Ӏелам наха, Дела реза хуьлда царна, хьан ницкъ кхачахь, хьан могушалла ялахь, хьуна и дерриге денош кхабар деза ду. И дерриге денош кхабар деза ду хьуна. ХӀунда аьлча бусалба динахь бакъо хӀун ю? Правило. Муьлххачу дийнахь, муьлххачу дийнахь шарахь чохь марха кхаба йиш йолуш ду вай, ял ю вайна, шарӀо ца магийна денош доцурш. Уьш хӀун ду? Марха деш долу Ӏийд де, гӀурбан Ӏийд де, кхидолу къаьсттина, хьан къаьстина, рузбан дийнахь марха кхабар, шоьтан дийнахь марханаш кхабар. ШарӀо ца магийна денош доцуш, дисина дерриге деношкахь марха кхаба йиш ю вай, къаьсттина хьурум бетташехь кхабар, Раджаб баттахь кхабар гуттар а дезий ду вайн. Дала субхьанаху ва таӀала марха кхаба, ийман, собар, ницкъ лойла вайна, والحمد لله رب العالمين.